Agent 5 Itagagayem, isagot mi ti paghibusan, ti makalawas a serye tayo iti drama tayo anapauluan. Agent 5 Wan gayam. Nalipatak ti cellphone ti lalaki na iti kabin iti anak ko iti balay. Ha? Nakita laki di dayjay ni Hana. Kat intednan kadag iti pulis. Anya? Anya ti aramidak tatang. Pinasaya at anak ko. Sumuko ka laengan kadag iti otoridad. Anya? Saan tatang? Pampanunotak ti kasasado ti anak ko. Napanunot mo kumaday-tay-iday. Sakpe nagaramid ka iti may kaniwas. Talaga adyak amo ti nararamid ko tatang. Nakulaapan ti panunot ko. Anya? Kasla. Anak ko. Pinadakil ka iti nasayaat. Ngam apay akastoy ti pagbanagan ti biyag mo. Pakawanendak tatang. Hala, agrubwat ka. Sa dino ti papanantayo tatang. Iti presintaw. Itulnog ka ijay anak ko. Saan tatang? Pangasiyo. Napatag ti anak ko. Diyak kabala na panawan. Saan mo panawan? Makitam tumatlaeng. Oray adda kay ti pagbaludan. Saan tatang? Ikagumak ti agleman. Uray anya ti mapaspasamak. Aglimlimangan ti suspect. Sigun iti amana. Di na kayat ti sumuko kada kami. Guilty ni Mr. Ferdi Malapitan. Sana pala. Naka-full alert kami ita. Wanted itan ni Ferds. Kunak no masolbaran dati akaso iti pambabatay. Ngam nakalibas pa ilang. Agsubli kami iti General Headquarters. Itamad lang. Anyat ar-aramidon ditoy, Hana. Alawik ti anak ko, tatang. Anya. Kailiw kumatan ti anak ko. Diyos ko. Anya nga tataramidag. Ayan ka din ni baby. Aday ti silid anak katurag. Yawid ko ti anak ko, itamat lang. Mabitlaeng, balasang ko. Apay? Diyak kayat ti makibiyang iti parikot yung agasawa. Ngam siyak pa ilaeng ti ama ni Ferds. Anya ti kayat yung asawan? Naingat ti bilin kanyak ni Ferds nga agtalinaed ti ubing kanyak. Anya? Awan karbangak iti dayta. Ngam, itid ko kan katanak yo. Tatang. Kat daytoy laeng ti maipagak. Sapay la kuma. Tamapakawan na ka ti Diyos, iti inaramid mo iti anak ko. Ha? Nasingpet ti anak ko. Amom dayta. Tatang. Sige, nawaya ka ang mangala iti anak yo. Sapay la kumata makonsensya ka. Ha? Amukon ti amin. Kat saan kumaamaaramid ni Ferds ti pumatay, no saan aga po iti kinabalang kantis mo. Anya? Ala, inkaalaenan ni baby. Yawid mon. Lupay nasakit amayadayo ti apo ko kanyak. Aklunag. Tasika nga ina ti adda karbengan na. Lupay may saka abalang kantis nga ina. Apay ngay may kayo diti paglamlam mga tatang. Anak, Apay adiyo kadwa ti anak ko. ladingitak nga baga. Ngam, Ngam anya tatang. may nalati inana. Anya? Apay nga impalubos yung ngayon nala na ti ubing tatang. Pakawanag na, anak ko.
Adamot karbangan ni Hana. Iso ti ina. Uray pa'y tatang. Saan ka di abiniling kayo? Anak ko. Napataglaw na iti anak ko. Mabagtitak maawan ti anak ko. Nang runakat kastoy ita ti mapaspasamak iti biyag ko. Agkalma ka laang, anak. Kasano nga ibagayo nga agkalmaak tatang? Ibagayo man kanyak. Pards. Amuyo ka dino apay ang nagawidak dito lugar tayo. Gaputadyak kayat amalaw-anan ni Hana. Linaplapdak ti bagik amang pataykan ko, Hana. Dayta ti rason, tatang. Di nanto pa'y amo nga si kasun ti anak mi. Ure agtimplala ko may tigatas ti ubing. Di na pa'y maramid. Baro. Siya amin ti agtrabaho iti nagtibalay, tatang. No sumangpwetak nga aggapo iti opisina. Siya pa'y ti agluto. Siya aminin. Sadot kan irresponsable nga asawa ni Hana, tatang. Amalan niya pa'y ti mapasamak iti anak ko iti denana. Anya nga iti may sumbat ko ito, Baro. Nakakaasilan ti anak mi, tatang. May samat ti katugangak. Nagparamag. Kan kanunungan na ti madi nga ramid ti anak na. Baro. Kitaan niyo man ti naramid ni Hana, tatang. Nakilalaki. Naramid na dayta. Pagkawanan anak ko. Daitang hamin tambok arumbang. Kat inted ko kinkwana tuubeng. Kriminal at talaga dayjay alalaki. Imbag lakit din tan nabawik ti anak ko, nanang. Mabiit man laeng Hana. Apay, nanang. Apay, anya ti pakasagnam ka ni Oscar. Kasla na apektaran ka iti nakatay na. Ha? Ibagam man kanyak ti pudno, Hana. Anya ko mga iti pakasaknak, nanang, kat awan mat. Ay, Jakla nagtagtagari. Ngam oray di mo ibaga kanyak amis mo ti makagapo. Ken, adda sayang guseng anang nangeg ko kadagiti karro ba? Ha? Jak-in kan kano dayta a chismes. Nanang, no anya man tinadamdamag yo, kauman yo latan tangiwat yo. Anya pa'y ngay, kat anak ka man. Nalpasan, naaramid mon ti kasyay. Sa dino ti papanam. Inakalaan ti anak ko, tatang. Anya. Kailiw kun ti anak ko. Ay, datail ka din ti ulam. Amom lang arudin awantag ka. Agparang-parang ka pa'y laang. Ikagumaak ti makadanon iti ayan ti anak ko, tatang. Kasanaon, no da makakita kun ka apulays. Rabi iti papan ko. Diyos ko. Maasyanak kun ka, anak ko. Amok ti sasaadam. Dumngig ka kumakanyak. Tapagsaya atam ti bagbagak. Mariribo ka nak, tatang. Sumuko ka laengen kadagiti pulays. Tanog limlimeng ka. Awan tinasaya at ngayon din na. No di kat pakaisagmakam. Tatang. Kastam kadilatan, anak ko. Agnanayon ka ngaglimlimeng. Sige, tatang. Panawandak pala dito'y paglimlimangak. Kaya't ko ti agpanunot imbag. No kasano ti panangalak iti anak ko. Sino nga ito tiyagtuk-tuk-tuk? Alauna ni ti parbangan. Nyamot tanday nga may mga isturbo. Parbangonan nan. Amangan mat no ni nanang tiyagtuk-tuk-tuk. Mabit lang! Ayan ti anak ko. Apay, sabir ka, Dagos! At dakar bangak nga umuniglatan. Tabalay ko matay ito eh. Irwar mo ti anak ko. Di mo maana ti anak ko. Kriminal ka! Anya? Kriminal ko nam kanyak! Sige. Agsao ka pa'y tapatayin kamat. No saan agapuhan ka? Saan kumamat ang mapasama kanyak ti kastoy? Basol mo ti amin, Hana. Agyaman ka di ka mat pinatay di.
isuapi manawak. Tapno malabdak ti bagik amang pataykan ka. Sige. Agaramid ka iti rason. Tapno adda panggapwak amang pataykan ka itan. Sige! Patayin nak! Aramidam di kay kayat mo! Kastagayam, ha? Bakalan ka man na, aging gamapugsak ti angas mo. Pulis, ano tayo Hamida? Tulungan! Saan? Diyak ka, sumurot ka na kayo! Pards, awanan ti maramidam. Sumurot ka na kami. Sir, di na ibalon. Pangasiyo. Umaykan. Sir, agsangit ti anak ko. Masapol na ti anak ko, sir. Anya? Sir, kaya't kumarakopan ti anak ko, sir. Pangasiyo. Umay ka kitin. Sir! Umaykan. Anak! Anak! Ipapatag ka, anak! Tatang. Pakawanak, anak. Siyak tiga po na. No apay anak tiliw ka. Impakamok ka dagiti otoridad ti amin. Aniya? Sapay la ko ma. Tamaawatan na anak ko. Kas may sangama. Gaston, tatang. Juan. Maawatan kayo. Gapot ang may sakmat nga ama. Anak ko. Nakulapan lang ti panunot ko. Iso nagbanag akakastoy. Agbabawi ak man. Ngam nalpasan ti amin. Anak. Awan. Ti umuna ababaway. Pasig nga ada iti udi. Nakabalod kan. Tilangan aramidem ita anak. Agkararag kagan apo Diyos. Pagpabawyam, dagiti nagbasbasulam. Tatang. Di ka madanagan. Takanayon ka asarong karan diti pagbaludan anak. Ket aramidem, dagiti pagsayaatan niya imbagakin ka. Tapno nalaglagan ti riknam, nga agtalinaed dito'y pagbaludan. Ditan gagayem tinaggibusan ti serye tayo italawas iti drama tayo anapauluan. Agent 540 nagparangan dagiti artista tayo iti Radyo Akaskada. Mary Jane Castro, Virgie Putlay, Lady Astudillo Aquino, Junar Ributaso, Isagani Bulyeser, ken Glenn Binawe. Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Sound effects Junar Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.